Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman percaya kita di dalam roh dan jiwa kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Saudara-saudara Jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai pergumulan berat, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Neng tapukama parminggota, taparade marohata, marende mahita sian buku ende nomor 557 ayat sada sahatu ayat tolu, di ayat tolu rim mahita jongjong. Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Ditimbang rohanami do, ali di bata, asini roham di parsitongaan ni joromi, suman tu goarmu do baritam, ali di bata, ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do situamunmi, timbul do Jehovah, jala pujion situtudo di bagasan huta di debatata di atas dolok habadionai. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan di bata, pargogo na suhatu dosan, amanami saliling nililingna, asini rohamdo na mangaramuti hami, sian na salaon, rasi rasan waeng, jala asini rohamdo na mangalehon barita na ulii, gabe hanguluan nami, say asima roham, say buhay marohanami, jala lehon tondim na badiai, asa watu si hami sudi panugunugum dohot pambahenan muna balgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardami jala sonang hami jalalam imbaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Undul mahita. Marende hita sian buku ende nomor 30 mulai sian ayat 2 1 ayat 3. Ganu
Tatangihon ma patik ni debata di parminggota sadarion, imana tersurat di patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui. Di naonomari ma ulahamu nasasi ulanmu. Allah yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tanu, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibahini do umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia dolapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogugu mahitasian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulahon na hombartu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 680 sada, ayat sada sahatu ayat 2. Puti madosat tanah godangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami hujo hami doguarmu dabadiai alana targogot hami marningot dosanami semari sini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejol maalani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami, asih roham di hami, sepatok tong mahami roha hamoliateon tuho, oh ton di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahe ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa maras ni roha hami mangulahon lumo ni roham, hodo parhitian ni asin ni roha, saya unang tulak hami, saya tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho tondi parbadia. Amin.
tabigima hata baga taringo tuhasesaan idosata. Aida ngadong imbarni ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni dibata. Alaya kanaga bepitor binahin di basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panubusyonna marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni dibata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna hasangapon madidebata na diginjang. Amin. Kor remaja. Marende hita sian buku ende nomor 226. Oh,
Tabegema hatani debata turpuk di minggu sadarion iman atar surat di 2 Timotius sada ayat sada 114 tajahama marsikat soring. Tabi nisi apostel. Au surat tinongos nisi Paulus apostel ni Kristus Yesus marhite siantahi ni debata marguru tu baga-baga hangoluan na di bagasan Kristus Yesus. Mandapoton si Timotius anak kokku nahima holongan asi ni roha tatap ni roha dami sian debata ama dohot sian Kristus Yesus tuhatai. Maulia te rohaku di debata nahu oloi di bagasan roha na ias sian akada opung dope ai somar pasohotan hu paingot-ingot ho di akatangiaku borngin nang arian. Ai masih holdo au marnida ho marnido ilu-ilumi anggiat gok halalas ni rohaku. Ai hungingot doha porsiaon masomar lauki na maringanan hian di bagasan opungmu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Eunike alai dohot do di bagasan ho di haporsiai rohaku. Alani i hupaingot ho asa di pararata-rata ho si leononi debata natu hoi dina humelehon tangihon tuho. Ai dilehon debatado tuhita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajayon diri, dada tondi hatahuton. Ope unang ho malia makatidakon tuhatai jala unang hailahon au natar hurung hunorop ibana. Dohot ma hotahe mahlokop barita nauli sian gogoon ni debata. Ai di palua jala di jou do hita marhite-hite panjowon na badia dada marguru tu ulauta tung sian tahina dohot sian asini rohana na binasa basahon tu hita di bagasan Kristus Yesus na sian mula ni mulana. Alai luaing di parpatar do ida natarida si palua hita Kristus Yesusi ibada dos pasahoton hamatean di paulon hanguluan dohot hatotongan marhite-hite barita naulii. Tusi doau di pabakit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani i do umbaen namar sitonon alaidang maila audisi ai hutadda do ibana na huhapor seai jala pos do rohaku margogo ibana di ari sogoti. Ihuton ma akapoda natikosi tiruanmu songon naung binegem sianau di bagasan hapor siaon dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi. Na pinalumehon na denggani ma ramoti marhite-hite ton di porbadia na maringanan di bagasan hita. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalano peopsa. Amin. Marende koro paropuan gabungan.
Marende hita sian buku ende nomor 600 siap puluh. Tindakon maha porseotai sungun nahina tindakon hidungata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargugu na sohatudusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mata terpaja lo ibana di hau pinorsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak maulu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatudusani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Parbadia jalarung sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia dohot dia sani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor ama Ebenezer.
Tabege matik ting di minggu ta sadario. Shalom. Warta jemaat untuk kita minggu ini dengan topik tak berkesudahan kasih setia Tuhan. 1. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-16 setelah Trinitatis yang artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. A. Anak lahir. Pada hari Jumat tanggal 30 September tahun 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Willy Sahat Huta Galung, Inang Christine S.E. Boru Huta Barat. Alamat Jalan Galangan Kapal, Kompleks PT IKI nomor 6, masuk wilayah Galatia. Anak lahir di Rumah Sakit Santo Karolus, Bekasi. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. B. Jemaat baru. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru keluarga Bapak Herwin Silitonga, Inang Yeni Valentina Boru Pasaribu. Mereka datang dari Gereja HKI Seibanban Resort Gempolan, daerah 14 Tebing Tinggi, Serdang Bedagai, Batubara. Sekarang bertempat tinggal di BTN antara Blok D 4-12, masuk wilayah Kolose. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Ketiga, apabila ada keluarga, dimohon untuk berdiri. Terima kasih. Yang ketiga, Dewan Koinonia. 4, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, bagian A, persembahan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk renovasi dan pembangunan penambahan kamar tidur Sekolah Tinggi Diakones HKBP. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 9 Oktober tahun 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk STT HKBP dan Sekolah Pendeta HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Bagian B, Program Kerja Huria dan Anggaran tahun 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelian bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelian bulanan, dan dimohon untuk mengisi di kartu pelian bulanan yang sudah disediakan melalui Sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, pelayanan bagian A, ibadah. Pada hari Senin tanggal 3 Oktober tahun 2022, gereja kita mengadakan ibadah memulai pekerjaan renovasi atap dan plafon Gereja Bolon bertempat di Gereja Bolon mulai pukul 9.00 WITA. Dimohon kehadiran kategorial AMA dan kita semua yang ada waktunya. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Kolose hari Selasa tanggal 4 Oktober tahun 2022 di rumah keluarga Situaje Pasaribu SPD MSI Inang R. Boru Marpaung, bertempat di gedung sekolah minggu. Di wilayah Efesus hari Selasa 4 Oktober tahun 2022 di rumah keluarga Inang Nyonya PR Manalu SHJ Boru Simatupang, bertempat di Jalan Tudupuli 7 nomor 36. Di wilayah Galatia pada hari Rabu tanggal 5 Oktober tahun 2022 di rumah Inang Nyonya Kompol S. Sitorus SH RHU Boru Manurung, bertempat di Jalan Bitawa 1 nomor 63 Antang. Di wilayah Roma pada hari Rabu tanggal 5 Oktober 2022 di rumah Inang Chandra Ria Boru Pasaribu, tempat gedung sekolah minggu.
Yang ke-8, pengumuman. A1, wajib mematuhi protokol kesehatan. Yang A2, menyaksikan iman. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022, Gereja HKBP Makassar melaksanakan ibadah peneguhan sidi kepada 3 orang putra-putri gerejanya yang telah menerima pelajaran katekisasi sidi selama tahun ajaran 2021 sampai 2022, yaitu 1. Brandly Pascual Simatupang, anak dari Amang J. Simatupang SP, Inang R. Borusiahaan SE. Yang kedua, Catherine Ristia Boru Panggabean, anak dari Amang Doktorandus P. Panggabean, Inang RD Boru Hutagalung. Yang ketiga, Mainova Christine Gabriela Boru Simamora, putri dari Amang P. Simamora Esos, Inang JE Boru Nainggolan. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A3, Sakramen Perjamuan Kudus. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Oktober tahun 2022, setelah selesai kebaktian, akan dilaksanakan Sakramen Perjamuan Kudus bagi anak-anak dan orang tua yang baru menerima peneguhan sidi, dan bagi jemaat yang ingin mengikuti Sakramen Perjamuan Kudus tersebut. Tuhan Yesus memberkati. A4, penerimaan pelajar sidi baru tahun ajaran 2022 sampai 2023. Mulai hari Minggu tanggal 25 September tahun 2022 yang lalu, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar sidi HKBP Makassar tahun ajaran 2022-2023. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar sidi adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 sederajat, membawa fotokopi akte kelahiran dan akte surat baptis pada waktu pendaftaran. Bagi calon pelajar sidi yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar, dan pelajar sidi yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut. Baru 1, Dev Wilson Pangaribuan, anak dari Amang H. Pangaribuan SA Boru Simanjuntak, wilayah Korintus. A5, perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Pada hari Senin tanggal 3 Oktober tahun 2022, atap dan plafon gereja Bolon sudah mulai pengerjaannya. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan pelaksanaan ibadah Minggu mulai tanggal 9 Oktober tahun 2022 adalah sebagai berikut. Ibadah Bahasa Indonesia masuk pukul 8.00 WITA, tempat Gedung Bahasa Indonesia lantai 2. Ibadah Sekolah Minggu masuk pukul 8.00 WITA, tempat Gedung Sekolah Minggu. Ibadah Bahasa Batak masuk pukul 9.30 WITA, tempat Sopo Talenta. Demikian yang bisa disampaikan. Tuhan Yesus memberkati. A6, Tok-tok ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Parhalado tanggal 9 Juli tahun 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bahasa Batak memerlukan biaya 350 juta rupiah. Dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu tok-tok ripe jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung perbaikan atap dan plafon tersebut. Adapun tok-tok ripe yang disepakati Parhalado adalah Rp500.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang, Parulian Boru Pasaribu, Nyonya CJ Sipayung E Boru Napitupulu,
Situa Doktorandus M. Sinaga MBA, Nyonya Situa G. Manurung Boru Sinurat, Situa PRM Sinaga, Aha Manurung, Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat, Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede, Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir, Nyonya Situa T. Saragih N. Boru Panjaitan, Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Siregar, Nyonya R. Simanjuntak R. Boru Sinurat, Nyonya OHT Aritonang Afi Boru Huta Barat, Gilbert Nugraha Silaban, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan, Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan, Rosmalia Boru Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 3 sampai dengan 9 Oktober tahun 2022. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Warta tambahan. Permahanion ni Eporus HKBP di Namasa Lalo atau gempa bumi di Tapanuli Utara 1 Oktober 2022. Mandapoton nahi naholongan sudi ruas ni HKBP na di Bona Pasogit dohot na humaliang nang akadongan saulaon dengan perantaraan amanami inanami preses di inganan nabi horas madi hamu akadongan asin roha madi hamu ho dame nasiat tuhatta si paluai tongon madohoti sidang raya UEM di Jermado au di na UBG barita namasa ima lalo di hutata nasogot jala hubereng sian pakorhon ni aka goncangan ni laloi di kantor pusat HKBP bahak dona sega di bagas ni Eporus bahat na sega di museum manang arsip na adong di seminari si Poholon kodang donang aka bagas na taingani doho di aka kantor-kantor na adong di Tapanuli Utara na sego di bahen ni laloi binege di Debahuria di HKBP distrik 2 Selidung nasabolas marminggu sogot songon nasomal di bagas gereja ala nunga hurang di pos deba sian dorpi nang tiang ni gerejai mauleate mari tuhata ala bui mani gorsigop pamaritata marhite rumah sakit daerah Tarutung makobasi dohot merawat akadongata natarluha di hamamasa ni pakutur ni laloi sahatu obason nunga adong 10 sadahalak nang umiran pakilalaan na dihobasi aka paramenis na di rumah sakit Tarutung. Laos tabuan maritangyakta keluarga na ditinggalhon ni sada ama naung marumur 22 tahun na marujungolu tongon di bagasan perawatan uju pakutur ni laloi. Hamu akadongan mulo masa lalo songonon bui do tubu aka suku-sukun domu tu haporsyaon. Alai songonata atusi ia lalo sada binsana alam doi naso terabata dihita di namasa akana songoni nurmerikot nongaing tadok di bagasan haporsiauta ima diramoti de batado na porsiai uju masa laloi toktong mahita dohot marhaporsiaon na diramoti si pelua dohita tatangya koma pamaretata di uluhan ni amang bupati Doktorandus Nixon Nababan MSc asa margogo na sida niurupan ni pamaretata pusat laho mangurupi hita rakyat pature-ture akan sega siala pakorhon ni laloon songon huria na tau patupa ulaon diakonia pakobasion tu aka nama karikoton pangurupion di hamamasa ni laloi denggam mahita masiurupan mangurupi aka ruas ni huriai dohot aka masyarakat so ikon manukun haporsiaon na asabui na sida makilala na tinongos tuhata do huria ni HKBP
rap dohot bekerja sama dohot pamarentata, songoni manang akka lembaga masyarakat, laho mangurupi akka masyarakat, terlumubi ma akka napogos, nagabe mangadupi hamaolon dingoluna pakorhon ni laloon, las roha, nunga mangula kepala Departemen Diakonia, inang pendeta Deborah Purada Sinaga MTH, laho patupa akka ulaun Diakonia, namardomu tu hamamasa ni laloon. Marsitangyangan jala masih rupa mahita dinasa na tau patupa akasi patupaon tu dongata jolma. Hiras mahita laho patupa ulaun diakoniai sahat matabe sian hami sude ulaun ni huriata. Tabe mardongatangyang huria Kristen Batak Protestan eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Tikion hupasahat hami matu amang padita RJ Simamora dinalaho mangalehon panorangion tentang renovasi atap gereja dohot parminggota hupasahat tay matiki mauliate. Horas magkamangag kenang adong tulo hal na nagsipasaton nami law mga leo panorangyo dihita na mardumo tu rencana di ulota di tonga-tonga ni huriat taha KBP makasaron na perjulo ima tulaon renovasi atap dohot plafon gereja na mulat tamay diari marsugot manang mulat tamay marite ibadah patupota marsugot songonong tajahan akin diundang do sudi punguan kor ama dohot akan nabui radehita law madohoti pertangyangani jala los marsugut dope penilaian songo dia untuk tindak lanjut ala adong kuda-kuda ni gerejot nabudo tabereng naingon adong ualu kuda-kuda on ualu set ikko jolo di pareso di marsugut jala song ni doha putusan ni panitia do parhalado asa taboto dia na sigationna molo nong adong doho na 30% di makan rayap ikko gatiota total sudi alai molo ditorun itu 30% bodo pe diobati manang boy di pature dope manang boy digati manang nabiga biji dan pola gatiota sudi kuda-kudai odo pakyota tong alai do catatan ikko boy lumeling tahan dang boy hola parsatokinan nang pakyotai ido mabain dang apalabuy tarinci songo dia biaya molo nung boy selesai mingguon dicek sude banon na do ringkasan biaya RAB na wartahonon na do not hita sa taboto untuk pemakaian manang untuk tindak lanjut ni pembangunan jalanunga tu apa satu panitia lau memulai marsugut marhite na di hunjuk na sida akan naboy berkompeten naboy mangatusi lau memulai do sekaligus menilai dohot marhite parhalado do panitia musai tu selanjutnya. Akama ngakay nang merdumutusi dohonon nami ma tatangyakom ma alelos dohot ma tapasahat akka tanggung jawab ta na merdumu tu kebutuhan do nanang sipakyota tu pembangunan ni atap do plafon ni gereja ta. Imana perjulu na padua hon tu adong do konsekuensi na ala molo tamulai pembangunan dimulai di tanggal 3 manang marsugut. Tak perhitungkan lebih kurang 2 bulan, manang mungkin bisa lebih selesai gerejaon. Tudang boy pakyota gerejaon mulai marsugut. Tu ikut pakyota ma di Sopotalenta, asa di sini mahita beribadah secara khusus akan beribadah di gereja. Law sido ban na say tokas nekto na honon nami akamanga kainang asa dohot tita manosoy akaya nakota dohot tita keluarga na saliling non beribadah bahasa Indonesia gabe tapahatop ma gabe jam 8 masuk. Jadi dan pola di pasada ibadah songon na dia kapesta-pesta na tapatupa alai tetap do adong tolu ibadah di gereja tahun di Huriata ibadah sekolah minggu tetap di gedung sekolah minggu ibadah bahasa Indonesia di tempat bahasa Indonesia baru ibadah bahasa Batak ma di Sopotalenta alani sosono nami do akamanga kenang apalagi kaya nakota na ikon beribadah bahasa Indonesia asa tadungoy asa boy hatop na sida jam 8 law madohoti ibadah ala jam sia 30 pe asa masuk ibadah bahasa Batak jadi nga boy ulab batita sa otik siyan na biasa
Boy maro sahat di jam sia asa buta mulai ibadah ta jam sia 30 bahasa Batak. Baru na patuluhon nak mga kainang nunga tabigi nakin kejadian na masa manang peristiwa na diadopi sa sitong nadakolat Tapanuli Utara. Ala di perbatasan ni Tapanuli Utara dohot humbang habitsaran humbang hasuduta do na kejadian ni warna di huta Aik Raja manang sekitar Ranggitgit na mabayan songoni sega gudang bangunan termasuk dohot do di Toba sahat terasa satu dairi sahat terasa tu Sibolga Tapteng manang Tapanuli Tengah. Boy dohonot tadi sudah Tapanuli Raya do terjadi manang dirasakan pangotak ni ima gempa bumi. Nunga tabigi nakin surat sianupi porus sa stongna tangapala boy di buat nasida dope secara menyeluruh song dia kejadian ala di Jerman dope nasida nuaing si Jerman do nasida mabes surati ala jabu nasida bisa stongna dohot do nasiga ala idang di boto nasida holan hata dope ala di Jerman nasida. Hobar tu simak kamanga kainang tatangyak ko na karuas nyuliat na songgot rohana. Gudang do nuanya kayana ko do ruas nyuliat tadang olo mulak tu jabuna. Ala nunga merigatan jabui jadi mabir nasida sotong rotopu lalo sotong topu rogem pabumi. Termasuk dohot gereja-gereja. Adong do lobi hurang 20 na sebuah pakyon na gereja nuaing di Tapanuli secara khusus di Tapanuli Utara. Na paling parah salah satu di Pacur na Pitu. HP Maceuli dope baru gereja tai di sini bangun na ni urupan ni Nyonya Jenderal Maraden Panggabean na sida do membangun secara lengkap. Dang 3 tahun dope ngekosong ni dohot ruang museum dohot data ni kantor pusat. 2 tahun na salpu dope diresmikan gabe sega may songoni dohot ruang sidang rapat di kantor pusat. Dohot gudang do pihak ke ruang-ruang na asing manang fasilitas na asing na ikon dang boy pakot tab sa dia lilingos sa liling so di pature alani song norok nakita tangyak kumajala margogo mahita jala los tahirim do marite surat niya mang preses na melengkapi surat niya upuye Paulus tu hari Minggu baynota persembahan khusus. Jadi tong mahot persembahan biasa, alaita parade ma persembahan khusus moloboi di amplop mata pamasuk tu hari Minggu na naing si pasahatota si kirimota tu tarutung lo mangurupi akadongata mangurupi panitia nuang na makubasi marhite sian Departemen Diakonia HKBP do pamaretata lo makubasi na sida di fasilitas umum na pinaradin pamareta marhite tenda-tenda nuaing dia kahuta dohot dia ka daerah alania kamang sian nasarwata ma tapatu pala manupahi alayati baha adong siya tonga-tongata di luar nira di manupahi rade dohami lau memfasilitasi marhite na mangaleho naka sasaran-sasaran jala moloboyan non langsung marhite tu Departemen Diakonia lau mangurupi akadongata na tongon mangadopi gempa bumi nuaing di Tapanuli Utara. Song ni mara pengantar do song ni masih kami panorang iyo sotik tuhat taman nama song suite saluna horas makamang kenang. Marende hita sian buku ende nomor 134 Huhut Papungu Pelian. Bye.
roha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras makamanga kenang. Hata ni debatana nang tari pardihita di ibadah tamanang dimingguta sedarion, imana tersurat sian adung tolu ayat 10 sia sahatu ayat 26. Adung tolu ayat 10 sia sahatu 26 hujahama di tonga-tongata. Saya ingot madangol hon dohot pangalilion na tuau ro diraru dohot rasun. Saya paingot-ingot matutu asa tung sabam rohakku di bagasan. Ima tong para tehonokku alanido umbahen marpakirimo nau. Asia sini Jehovah sabingdo ubahen soharusun siap hami ay dang marpacohotan asi ni rohanai. Mulak ratado itahegan upsogut godang matutu habonarom. Jehovah do parjabaraku ninna todikku dibaheni marhaposan tu ibana maahu. Pardinggan masa do Jehovah mida akan marhaposan tu ibana. Mida todi nina mangalului ibana. Martua mamanang ise na hohoma makalunguton hatuaun ni Jehovah. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Ratapan 3 ayat 19 sampai 26. Ingatlah akan sengsaraku dan pengembaraanku, akan ibuh dan racun itu. Jiwaku selalu teringat akan hal itu dan tertekan di dalam diriku. Tetapi hal inilah yang ku perhatikan. Oleh sebab itu aku akan berharap. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya. Selalu baru setiap pagi, besar kesetiaan. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku. Oleh sebab itu aku berharap kepadanya. Tuhan adalah baik bagi orang yang berharap kepadanya, bagi jiwa yang mencari Dia. Adalah baik menanti dengan diam pertolongan Tuhan. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Dua peristiwa nabalga, dua peristiwa besar nata adopi na jalan nata bege mulai natuari sahat tunabodari. Satu peristiwa gempa bumi di Tapanuli na menggoncang Sudi Tapanuli na menimbulkan gudang kerusakan, na menimbulkan gudang na menderita, bahkan na marsahid, bahkan gudang na selalu khawatir di bagasan Parnguluon. Pasti do menderita nasida, pasti do meratap nasida, pasti do mengadung nasida hinorhon ni namasai. Alayadong do peristiwa nabalga nabodari mabay meratap dunia dot Indonesia. Modding meninggal 120 sia holan alani na manottobola. Manottobola na sida nabodari jam 8 ala talu na nidukungna terjadi kerusuhan. Meninggal 120 sia halak, termasuk 2 polisi ikomate di Malang. Tarsonggot tita mabigay nakin pagi, adong mate 2 polisi, mate 127 masyarakat biasa, holan alani Parbulau. Akamanga kainang dua na penderita adoi di ngolu ni jol. Pasti do menderita halak Malang, pasti do menderita na toras ni akan namarujung ngolui, ala kebanyakan na poso do namarujung ngolu.
alai ratapan na dua itu tu berbeda. Ratapan di Tapanuli pasti berbeda dengan ratapan yang terjadi di Malang. Jadi lo sido bukti tarida boy masa andung boy masa penderitaan di ngolun di Jolma alani dua mungkin peristiwa nak ta adopi na talami di bagasan ngolutta. Salah satu boy do mabai kita marukil marsak marsitaonon alani pabahenatta naso marojahan manang naso tahu ho Bartolomeo rohani debata gabe menderita meratap gabe tangis songon dongata na di Malang. Molo di hata na jepek dohonota nabinain na doban na terjadi na songoni ala di bangasahon holan ambisi sabing. Holanido didok. Somalna 23 tahun mah kejadian molo marbola antara ni Malang tu Surabaya holan namonang do Malang alayon molo di kandangna alai di kandangna na bodari talu sahalido betalu ngatur meradang sude bahkan peristiwa nama baik songoni hancurna masyarakat di Malang. Kejadian do peristiwa ala ni hadiriota boy menderita hita, boy menderita na humalia kita, boy do HP terjadi. Takolan peristiwa di Malang na boy terjadi na song ni na mungkin ado pata, boy do terjadi nang di tonga-tonga ni nguluta, di tonga-tonga ni keluarga ta, bahkan secara personal boy terjadi na song ni. Alan ni kelemahatan melanggar aturan dohot ruhut-ruhut, gabe honahu hupita, gabe menderita hita. Ngagudang tay de peristiwa-peristiwa na songoni mabay meratap, mabay mengadung hita, mengadung jolma di bagasan panguluan. Alai boy do godang peristiwa na mabay kita mengaduk kita manang meratap kita di bagasan nguluta, ala memang peristiwa terjadi. Songon peristiwa gempa na kinatadok di Tapanuli Utara, di luar perhitungan, di luar di kemampuan ni jolma do mabotoi adigan ro gempa. Nang pesa sitong na boy do ado kelemahan di sehingga terjadi kerusakan ala dang di parade bangunan na untuk tahan gempa. Holan onom skala Richter dope nunga terjadi. HP sesuai dengan perhitungannya karena malo sampai 8-9 bisa bangunan tahan. Inna molo di Jepang. Alai neng dohonota secara umum peristiwa na masa na terjadi ala ni bencana itu di luar kemampuan manusia, nama be manusia menderita, mabe manusia meratap di bagasan nguluna, boy doi terjadi. Gudang do peristiwa-peristiwa na masa di bagasan nguluta, nama be kita boy mengadung manang meratap di bagasan nguluta ala niaka bencana sona di Tapanuli nakin boy ala ni naro membuat pecamotan. Aya dong dosong ni peristiwa burjudo ibana majaga artana baroto pu panako dibuat masna pola manang na 3 kilo peristiwa na baru dope di Tangerang. Tong doi baru kilon manang arsak niroha sian na sopamotoan manang ala di luar ni kemampuan. Bahkan adong dona agoan hosa ala niya ka peristiwa so nanidok na nakin si Hombing ono 2 tahun moding topunian nunga marsahtian ibana ala ni songgot ni rohana pitor mate ibana ala kumat jantungna. Sian na duay do hita akamanga kainang mamereng bahwa peristiwa na masa di nguluta dua na mempengaruhi boy do ala ni kelemahata ala ni pardosaota ala ni hajahatota gabe menderita hita alai boy do ala na diloas tu hata terjadi lau manungguli hita di bagasan nguluta gabe menderita hita alai taingot ma sada do naing dohonon na marhite siya nakaperistiwai marhite turpuk na tajaha siyan adung toluon manang siyan ratapan tu na parjolo nang pediuhum debata bangso Israel ala ni hata kangon na sida do diuhum debata
Ala ni hajukaton nasida do ketidaksetiaan nasida do mabain nasida diuhum debata mabain nasida menderita. Alai totong do seu balga asini rohani debata. Dilehod do pe janji, dilehod do pe baga-baga tu nasida, asa baluaon na nasida, jala loason na nasida, mulak muse dipulihkan nasida muse, gabe mangolu ho bartulo moni rohani debata. Gabe boy marlas ni rohan nasida di bagasan nguluna. Alai adong do catatan di doka sa boy muse mulak pulih. Sahat muse asini rohani debata di bagasan ngulu ni jolma, di bagasan ngulu ni bangsa Israel, manang di bagasan ngulu ni akka naung niuhum ni debata. Radina sida mulak muse tu debata, berbalik tu debata. Radina sida natotong mangalului debata di bagasan ngulu. Dung ditanda jala diboto kelemahan do kesalahan na hahurangan na nang penong menderita na sida sianina sida rotu dolo ni debata pamonangon ni debata mana sida malua mamuse na sida sian uhuman malua mana sida sian sitaonon manang sian pertangison na sida ratapan na sida ala na masa tu na sida termasuk doi dohot dingulu ni akan menderita mungkin dang ala ni binain na alai ala na terjadi di tonga-tonga ni Portibion ala na terjadi tadopi ala ni akan masa di Portibion takas di dok babua debata mangasi'i mangurupi hita diragam ni parukilo do si taunoni diragam ni kesengsaraan diragam ni penderitaan na taberdopi apalagi diragam ni pangalilion na masa di tonga-tonga ni Portibion. Asa tu sudah do hape jauh-jauhi, asa totong hita rap mangalului Jehovah. Asa totok kita mulak tu debata. Asa totok kita pasahaton ngulutta tu adopan ni debata. Di sido gabe diurupi debata. Di sido gabe dilehot debata di hita hanguluan. Jala gabe di sido dilehot debata di hita nang haluaon di bagasan perdalanan ni ngulut. Di hamwa kadongan na hinahorongan di bagasan Kristus Jesus. Adong mamanang napiga hal na naing si ulahonota molohalak naung manada pabahenan ni debata do manada asinirohan ni debata song nanidok na nakid di topik tadi dang marpacohotan asinirohan ni debata di bagasan ngulut. Na perjulu na naing si pasahatot na naing si patupota asa tutu mulak debata asinirohan ni debata di bagasan nguluta naing mamake sudi pabahenan do silehon-lehon ni debata natajalo hobar tu lomo ni rohan ni debata asa pakyota maahas silehon-lehon ni debata na di basa-basahon na dihita na balga pay na met-met pay gabe pakyota may tau lomo ni rohan ni debata di sido gabe tarida hadiriota nasay mga lului debata mencari Allah di dalam hidup kita. Molo mamake potensi nadong dihita, molo mamake si basa-basa nadong nilehon di debata tu hita. Imana perjulu, na paduahon asa tutu hita na mangalului Jehovah, jalan na tutu hita uduk tu Jehovah, na olo berbalik tu Jehovah, ikon totong di bagasan hasabaron, doh hasabamon, mangadopi sudi persoalan masalah di bagasan ngulu. Unang song natarok nakin na di Malang, ala dang sabar na sida ala talu na nidukung na pitor gaor, pitor suda masude, sega masude. Terjadi pembakaran, terjadi akan amas. Asa macayarga hape kesabaran menghadapi masalah, menghadapi parukilon. Takolad di na masa nasong ni, do di tonga-tonga ni keluarga pe, macarikot naing sabar menghadapi masalah. Unang dua larong masalah otiki persoalan niya matero inatay toridok sirang mahita inat toribuah keputusan dan sabar lau mengatasi masalah. Ala biasa na halak na sabar menghadapi masalah pasti mengambil keputusan gudang gabi salah. Alai halak na olo say sabar di na menghadapi masalah bahkan merenungkan permasalahan na tadopi.
secara personal pay, secara keluarga pay, secara pengua pay, pasti do pengambilan keputusan yang terbaik, bahkan solusi yang terbaik. Ido molo halak, jala ido molo jolma, na olo totong mangolu di bagasan, lomo ni rohani debata na mangalului debata, selalu do mangolu di bagasan ketekunan, kesabaran di na menghadapi masalah. Jala ido na pinangido ni debata di tonga-tonga ni bangsa Israel, song na pinaingot ni si Jeremia di ratapanon. Unang termadele na sida, unang lamdi tinggalon na sida debata ala menderita na sida, ala godang si taunon na sida, ala diuhum dumanang dung diuhum debata na sida. Alai dituntut kesabaran. Sabar na sida mendalani uhumani, sabar na sida mengalami penderitani, di sido gabe boy na sida mulak muse tuadupan ni debata. Baru na mangihut muse kamanga kainang pabuan na sa olo hita mga lului debata di bagasan nguluta, rade hita mamakke tiki do kesempatata tuadupan ni debata. Haradiota mamakke tiki do kesempatan na dong dihita lau mga lului debata, lau rap do debata, di sido tarida jala ido parbuen ni na setotong mga lului Jehovah. O manuaing naniguaran na kairos, waktu dan kesempatan, asa dijodoh hita memakai kairosi memang betul-betul ta manfaatkan ta pakai hobartulomo ni rohani debata. Saya dohonok kudo mulah-ulak peristiwa mungkin secara terlalu personal, alai halna luar biasa dua ina terjadi di parmoding ni amang peri si hobing, si matua ni opusunggu, amang opusunggu. Tu luar ya dorang somate ngase di dok moding na mau, marujung na mau, dapola tu rumah sakit bedor lain. Memang jepek do tiki. Alain yang dohono tamar hiti siani adong dilehot debata kairos kesempatan hanya mungkin 1 hari atau 2 hari 3 hari asa mangarade dirina majalo songo dia do nanaik si jalo on na sugut totu adong kesempatan untuk bertobat, adong kesempatan untuk membaharui diri. Salah satu jamita do ya kamangakena. Ati buhata do pingonita alami ai basa-basa ni debata do silon ni debata do tujol mamolo sanga di lo debata kesempatan na songoni. Asa dong kesempatan pau baroha. Ai sugari dang pau baroha marisuang ma di lehot debata kesempatan ni. Marisuang ma di lehot debata pengatusion pemahaman. Molo taboto ari hamamateta. Asa mangalului Jehovah dohot di nalahu mangalehor roha do kesempatan tatu debata di sido hita boy gabe jupang manang dapotan hanguluan manang dapotan haluaon sian akar ragam ni sitaonon sian akar ragam ni penderitaan nata adopi di bagasan ngoluta ala asini rohani debata dang marpat cohotan asini rohani debata saya totong do ubalga sian uhumna tuakanaolo berbalik, tuakanaolo bertobat, tuakanaolo mulak mangalului debata di bagasan ngulu. Totuolo do gudang sukus-sukun di bagasan ngulut. Buhan, naso serius do debata manguhum akan namar dosa ben na setong diasi. Jalalau sido hea diajar hon apostol Paulus molosong ni dia si debata perdosa atong mabay merdosa mahita ni nabana ditiki di suku-sukun niban tang nama juju ya sa merdosa alai asa takas do taboto songo dia huaso do tagugon do tolong ni roha ni debata di bagasan nguluta asa unang adong nama dele molo marsitaonon molo diuhum manang molo di loas debata gabi menderita hita ala ni hurangata unang madili unang lilu alai berusaha mahita mulak muse mangalului debata di bagasan nguluta ido tugasta ido
hajong-jong atta di perdalanata di tonga-tonga ni Portibion. Lao majalo asini rohani debata di bagasan nguluta naso marpacohotani pardosa gudang pe diasi debatado pardosa na met-met pe diasi debatado asal marapi tamulak tu ibana rap mengalului ibana di bagasan perdalanan ni nguluta. Amin. Martangnya mahit. Mauliati matuhat di pasat rohanami diho. Jinok kubigi hami hatam di bagasan sadarion. Pabua tangmat pacohotan asini roham. Diak kena hinaholongam. Asal maolo mulak. Asal maolo mengalului ho di perdalan ninguluna. Ido Tuhan pos ni rohanami. Jala ido hapor siaon nami na hujaloham. Patotong mahami makapor siaiho. Patotong mahami mangulu di bagasa konang pegudang si taonon huadopi hami ala ni hahurangan nami. Nang pegudang si taonon nami ala ni namasa di tonga-tonga ni Portibion. Olo doho paulakon memulihkan hami. Gabi marhasonangan di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuan di batama nami laos di bagasan tikyon. Pasaton nami do tujulom akadongan nami na marsak marukil marsitaonon waing di tapanuli hinorhon ni bencana gempa bumi. Tahutan na sida Tuhan son na sadong hasuan na sida nuaing nang mulak tutongan ni bagas na alay siya patagam-tagam biar. Nang marminggu na sida di gereja alay patagam-tagam biar. Nang mangula siulaon na sida alay siya patagam-tagam biar. Tukoma Tuhan na mangurupi na sida. Mangalehon tiur ni rohado tiur ni pikiran di na sida. Patuduhonom muna muli na lumenggan. Lau mangaramot to rohado pikiran na sida apalagi lau majagahon perdalanan ningulu na sida asa dao akabiar dao hagangguon di bagasan pangulun na sida patugar rohan na sida jala lampatao pamareta dot tenaga sukarela nuaing dot sudi na radi lau mangurupi na sida haruar sian hagangguoni asa marhasonangan na sida Tuhan lau memulihkan sudin waing kondisi di tonga di bagas nasida. Kondisi di sudin waing diaka perngulun nasida. Allah huboto hami jalo apor sehami. Molo horap doh nasida. Boydo marhasonangan nasida. Di batama nami laos di bagasan sedarion macelas rohanami. Di nanay makatidakon na porsyon na iyanakon nami dia dopam pabuan nang ditada ho si palua jala siokop na sida jala ditada dalan na naing siulaon na sida gabi di boto na sida dia mananang si pasidingon na di perdalanan ni ngulu na sida pos dorohan nami lampatawam mo na sida asalam dewasa na sida di haporsyon na lem dewasa na sida di parnguluan na ho Bartolomeo ni Roham parguguam murupam munang natoras naong mangajari naong manugunugu do nang pagudang-gudang na sida na selaon nay lamajari man na sida mambingbing na sida do petujuluan nyari asalam hot na sida mardalam mangulu ho Bartolomeo ni Roham na kami pisalu na Tuhan ramoti dongani hami dia kaulaon di tonga-tonga ni ngulu nami. Losong ni pasato nami do tuho mauliate ni roha nami. Di basa-basam do pasu-pasum na pinasahatmu di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Di basa-basa ko ya nako di tonga-tonga ni keluarga Willy sahatu Tagalung dot inang Kristin Huta Barat. Pasu-pasu na sida pasu-pasu ya nako na pinasahatmu. Parguguamu na toras na lau pagudang-gudangi mangajari manugunugui ho Bartolomeo ni Roham. Losoni nang ruas ni huriam nakujako kami kabe ruas ni huriam di HKBP Makassaron keluarga Erwin Silitonga
dot yani boru pasaribu. Tukoma na mangurupi madongani na sida, marguguyon na sida, asaruas na burju na sida, di tonga-tonga ni huriam. Jala pasu-pasom mo do lehonom mulas ni roha, di tonga-tonga ni parsaripeon na sida. Losong ni Tuhan pasaton nami do tuho, nang sakap di tonga-tonga ni huriam, terlumobi, di nalaho paturehon atap do pelapon ni gerejaon. Naneng mulan nami matuari mersugut, tuhodo pasaton nami Tuhan. Jala tuhodo odihonon nami saluhut ulaw ni, akan nama kubasi, akan nama jama, tukoma nama dongani mga ramoti. Dohot disudi aka narikot, di tonga-tonga ni ulaw ni, di persiapan nami dohot di akan nanay sulon na, totong mana sinodangan niya siniroham. Asa sudi sikop Tuhan, ahana huhiri pami gabi uli bagas joroon pakyo nami majalo pasu-pasu do tasini roham. Jaro uli pakyo nami lo mamuji do pasangapo ko tujuluan niari. Pargugamu ng panitia nang akaparhalado lo makubasisa. Pargugamu ng akaruas ni huriya na mga miliho roha do pikiran na dohot tinagana di hasisikop ni pembangunan di tonga-tonga ni huriam. Jala lamukap roha nami lau manupahi siyan nasa gugu nami asa buhay tumibu sikop Tuhan pembangunan ni gerejaon. Losong ni pasaton nami do tuho Tuhan di bagasan tikyon nang disudi ruas ni huriam na tongod di bagasa parsahiton nuaing. Nyonya si matupang buru si manjuntak, nyonya banjar nahor buru manulang, parulian pasaribu, nyonya si payung boru na 70, nyonya si tua Dr. Andus M. Sinaga, nyonya manurung boru sinurat, si tua per M. Sinaga, aha manurung, nyonya na ibaho boru pasaribu, nyonya stanggang boru Huta Barat, nyonya gultom boru Pardede, nyonya silitonga boru Samosir, nyonya si saragi boru Pajaitan, nyonya si matupang boru Siregar, nyonya si manjuntak boru sinurat, nyonya aritonang boru Huta Barat, Gilbert Silaban, nyonya si Torus boru Panjaitan, nyonya Silaban boru Papahan, Rosmalia boru Siregar. Tukoma Tuhan na mga leho kahipasod di nasida, majama pamatang nasida, jala na mga leho gogo ni nasida, asa tumibu maray pason jala margogo nasida, tarlumobi boy manguduting uluna, boy marlas ni roha di tonga-tonga ni keluargana, boy hamirak marsaur di tonga-tonga ni huriam, ala ni paso-paso masudi usaha pengobatan nasida. Pasu-pasu mana sa ubat na pinakkin na sida, pasu-pasu na si panganon na pinangan na sida, gabi dala ni hahipasom may di na sida, tujuluan niyari. Losong ni nangakaruas ni huriam na marulang tahun di kelahiran, do na marulang tahun di pernikahan, tungtuhodo pasaton nami na sida, jala hamulaton nami do di denggan ni basam na mga lugajang numur di na sida, lam tabay magajang numur di na sida tujuluan niyari, lam tabam mo pasu-pasum do las ni roha di na sida, asalam totong marulupulo marlas ni rohan na sida, maka lasod di sudi dengan di basam, doho pasu-pasum na si payhutihu pardalanan ni ngulu na sida di tonga-tonga ni Portibion. Losong ni pasato nami do tusiri ruas ni huriam, na mamalehon siyan na pinasahatmi di na sida, gabi boy Tuhan, uli dengan mardala kuriam, uli dengan mardala ng pembangunan, atong lam tabay mapasu-pasu di na sida di tonga-tonga ni ngulu na diaka siulaon na sida, do diaka usaha na sida. Say totong ma ho na mga lehonahan na ni parsita na hinirim na sida di tonga-tonga ni Parngulun. Di ba tama nami losong ni pasaton nami do ho nang bangso do negara nami do pamareta nami, urupi pamareta nami do bangso nami, lau madalaton ulaon na lau mabuan kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso nami, apalagi mangurupi akadongan nami na marsak marukil nuaing ala niyaka na masa di tonga-tonga ni nguluna do di tonga-tonga ni luat. Atong di ho hami Tuhan urasi hami siyan na sadusa dot pangalosyon nami. Asa unang taraba pasu-paso na nasipastom di hami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalawloy mapangiduan nami. Amen. Tapuji Tuhan tamarhita ede siyan nomor 123 ayat 1 ayat 3 los papungu pilihan.
masuk mahita tu acara nama katidak ko kaporsyaon tapada di meditasi nomor 140-an. Marhiti-hiti guarni debata ama, anak doto di purbadia. Amin. Hamu alia kana toras ni danahon di dahamudo ya nakumuna haholongan ni rohamuna jong dison. Tamajung ulu madok mauliate hamu sedarion tu debata ala ni sudia sini rohana na selaun. Hai di pangudulo na sida rasira sanuaing jalasanga di boto na sida hata ni debata do dalan tuhang uluan. Alay tamado ingotom muna sedarion na kapabahina muna tuak kaya na kumunaon. Ay dang dilihod debata akadadanahon tuhamu asa adong donga muna mangula ulos sabing. Alaya sa ditugu jala diajari hamudo na sida mangihuton hata ni debata ido ubain na dilehon. Ditangya ko kamudugan uparian na kumunaon na selaon aso ng mago na sida. Molo dilala hamuno aing hurang ni pabahena muna taringot tuak kaya na kumunaon. Tamau duk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangyang mahita. Ali amanami amani nasa natargoar ama di banua gijang dohot ditanoon. Say tangihon matangyang namion. Jakon maakada danahon gabi nakon asima roham. Lehon matod di purbadia turohan na sida. Asa gabi sisiamu na sida rodi sa liling ni liling na. Molotong nahurang pabahinan namin na sa laon tu na sida. Say sesamay, say unang matargasip na sida. Jala unang loas mago manang ise siyan na sida, binahin ni pangalahon nami. Asima roham, sahat tutangan mo man na sida, marhite-hite anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Anak-anak masih berdiri. Hamu kadadana na hinahulongan ni debata na jongjong doha munuaing di julo ni debata na mamering torus tu bagasan rohamuna doho di julo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo do sogo ni roha ni debata dang tarbahin hamu be marsidalian sogot di ari palumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ni ngulumuna naung salpui. Tamamadok mauliate hamu tu debata ala ni sudia sini rohana. Jala molo dingot tamu kapabahinan muna na suture imane ang dot langkus ni rohamuna tunatoras muna. Rodi saluhud do samuna. Tama marsak bi hamu sedari omat ingoti. Buon hamu maluhut na tutuhan Jesus asa di sesa ala ni mudarna na use humoko pardosa na manopoti dosana. Alay po hamu marohamuna huhut puka hamu ma parangin ay baru olat niyon, olat ni sadarion, asa dalan na muna dalan naguguti, na marhapatian tuhang uluan si saliling-liling na. Atong alusi hamu man na husukotonot tuhamu di julo ni debata, doho di julo ni akadongan na pungudison. Na parjulo, di parhatuturo hamdo hata ni debata na ginuruhon na selaon, olanido dalan tuhang uluan ni alusi hamu ma. Napadwahon olo doho siya nasa roham tumudalhon salut dosa jala olo doho tujulo anon manghuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusiamu ma. Napatuluhon
olo doh makanguluhon hapor siaon na sitongi na hinatidakon ni Huria Kristen Protestan songon na tersurat di padan Nairobi dohot di padan na baru alusiamuma. Atong marpada dohamu nuaing dohot debatan na badiay di jolo ni Huriaon tung unang oseham say burjuma hamu marningot saluhut nai asa lamhot hapor siyaw muna martangyang mahita. Alia manami jala debata nami suru matod di porbadia turohan nami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulehon hami marohan hami bahin ingananmu olat nyon rodi sa liling nililing na. Suratun jala sa hapi matusi sudi naung holoy hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tuhamaguan sugot manang isis yan hamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari. Hasasahatami Tuhang uluan na surasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hapur siyaw muna. Tapi kima jolo edition na sida na tulu, silahkan di depan atau di situ? Di depan, silakan.
Oke, datang ke depan satu-satu. Enggak. Satu-satu ke depan, Randy. Hata si paingot di si Brandly Pascual Simatupang. Alayang goho sa imian madibagasan akan naginuruhon jalan naung hinaporsiami ay dibotohodo na niyajarhon na mangajarhot sa tuho 2 Timoteus 2 ayat 14. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakini, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkannya kepadamu. 2 Timoteus 3 ayat 14. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Hata si paingot di si Mainova Christine Gabriela Simamora. Mertua mahalak akan mangaradoti ya kapanidang yunay akan mangalului ibana siyan nasa roha. Psalmen 110 siya ayat 2. Berbahagialah orang yang memegang peringatan-peringatannya, yang mencari dia dengan segenap hati. Mazmur 119 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jalo mapasupasu sian Tuhan debatamata, do sian anakna Tuhan Yesus Kristus, do sian todi porbadia. Saya diparohai maho maralohon nasa najat, jala dipargugui ho patu pahon nasa ulau naringgan. Amin. Hata si paingot di si Christine Ristia Panggabean. Marlas ni roha mahamu makirim, marbenget ni roha ma dihapursuhon, jugulhon hamu ma martangiang. Roma 12 ayat 12. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jalohom mapasupasu sian Tuhan debatamata, do sian anakna Tuhan Yesus Kristus, do siat todi porbadia. Saya diparohai maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa ulau nadenggan. Amin. Kami undang anak-anak bertiga untuk berdiri. Hamu akan pinarahamaul ni debatan nunga gabi dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai. Narga situtu do hamu ditobus unang oleh hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralon pangagoi asal matotong rohamuna tuibana jala tugihonon na do hamu masuk tuhara jaun banua gijangi martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang
asima roham di nasida kanang pinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tod di perbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida nakin. Saya perbadiai manasida di bagasan hatam. Hasatarida hapor siyaw nasida tujuluanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amin. Mari dihita siya nomor 140 siya los jongjong maita salut na kamanga kenanga sa tatutup parminggota. Saat mapilian na tapapungun tudupan di debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silelon na denggan, dohot naso libasan na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilon mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julom, pasu-pasu mi jala ramoti, aso para siya kami pilianon, pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni silihon leon mito hami. Asalam girgir hami mandok mauliante tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sa pinurbadia magwarm sa Roma Harajon sa South Malaman ni Roham di Banutongon song na di Banua Gijang lehon matuhami sa dero ng uluan siya pari sa samadusa nami song panisa nami di dusa di dongan na mardusa tuhami unak kami tugihon tu pangunjunan palua mahami siyan pangagong. Sandami jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Dia mau kemana-mana nami akan aradi dohok marulon nabadia ala selesai ibadah tahun patu-patu ulun nabadia
rap doho ta kaya nakota nama kato dako kaborsion na sila diyon langsung mahitan nodong selesai kita tutup ibadaon laos jongjong matujulon yang baru sini anak-anak kami ke depan